Jotono no khulumo tei sanja kaham. Kha khlaio jotono kaham kwrwng tongmani hinwi. Ani Facebook ni mare kiching song tei ani followers, ani fans song. Bwskango pandani bagwi belai kheno busy. Party ni samung humung rogo bo ang kisa chalai ma tongkha. Ani bagwi kisa chaljak. Haba nokni samung humung khe chalai ma tongkha. Ani bektigoto ni je panda paya sak ang kebo bai kwrwng manglak hinwi. Besto ni bisingo phano tini kaisa ang thasingo kaisa nukha, kaisa joining program. Abo nainani jora kwrwi tongmani Bubagrani live kaisa phaimani abo naite naite abo nugwi rikha. Abo khe mohai chini Tipra hasteni Kokborok hapharni belai kheno rwchapmung swi kwrwng, rwchapna kwrwng, ani belai close borok, ganani borok, chini Ata Gautam bo BJP ni bana romwi tini BJP o join khlaikha hinwi. Ang kaisa uanamani khe tabuk bwskango ADC ni chongbari BJP rok saimano ADC o borok haphango phaiya. Phiya borok o chongbari o jekhai phano kwplai wngnani bagwi je nangmani, je khlaina nangmani samung sitra ni simi chengwi bulai toknani simi tamo khlai khe borok kwplai wngmano, amo borokni hopung sapung chaitokmung choliwi tongo. Thakmung kwrwi khe. O pod, o power ni bagwi borok rok haile jekunu khaimano. Ang borok to hayungni kaisa kotor kuk party, rang gwnang kuk party, haini bagwi borok rang bai jesphano khlaimano, borok jesphano paimano. Haini bagwi tini ang uanakha, tei mwnwino bo muchungkha. Da Gautam hai borokno borok rang bai khe painai tini. Chini dophani bagwi, chini Tipra Mothani bagwi je kok sai tongmani, a kokno khwnani ang uanamano karwi mas ma mwnwi su. Da Gautamni sinimung kisa rwgrano puila. Kwbangma borok bo tamo khlai, tamo just rwchap bo simi saimanna. Bo wngkha yaphangni simi no, agi jephuru simi chwng baksa khe gan bajana khlai tong phuru, bo belai kheno dophano hamjaknai. Saimanya abo bini saka saka da, bisingo khe tamo saimanya. Belai khe dophani bai kok sao, chwng jora jora bo bai achuk laio, program thang phuru rogo, nok rogo achuk lai phuru, rwchapmung practice khai thang phuru rogo chwng kok rok sario. Dophani bai mukti kwlai kap laio chwng jora jora. Bini rwchapmung rok, bini rwchapmung kaisa belai hit tongo. Kaisa ya, kwbangma tongo bini dophani bagwi. Tangsa hwnkhe chwng a rwchapmung rok kwbangma bisi kwtal program rogo yang yang thang phuru rogo chwng a rwchapmung rwchabwi mokolni muktwi kwlai khaklap dusawi ni chwng bwkha sawi chwng rwchap phaio. Ang even ang sak baithang bo rwchai phaikha a rwchapmung rokno. Abo wngkha chwngno rwdi chini manthai. Rwimaya khe thangdi komorwi, a rwchapmung jotono saimanna, jotono khwnajakna. Tei kaisa tongo kwmai thangnai. Abo belai hit rwchapmung. Bayusa bai, Bayusa means bini logi song. Ang bai no khe bai nungo, bono khe dara nungo. Ang senior, phuru borok kaijakya khuba haini bagwi ang bai no khe bai nungo, bono dara nungo. Bo belai rwchapmung dophani bagwi swi phaio. Bini rwchapmung rwchabwi kwbangma borok dophani bagwi kha nangya, borok suda kha ma nango. Bini amo hai rwchapmungo phan tongo. Bo tei kaisa chini agini kwcham montri, tabuk chini Tipra Mothani active warriors, borom gwnang agini tribal welfare minister Mebar Kumar Jamatia ni bini salini bwsai, ang prangjwkni bwsai ta. Bayusani bini bai hinkhe da Mebarni bihi bai kita wngkha ta. Ang borokno bo haino, bono bo bai, bono bo dara nungo. Kok khe mo hai chang sanai man khe, jephuru 2018 o BJP bai IPFT kwthalai sorkar phaiphuru, da Mebar montri wng thangmani yago bisi tham bisi bwrwi bo bini sorkari quarter o tongwi kha, aro bo tongkha. Aphuru to bo kha khurwino IPFT no support khai. Yagulo bo nukjakha, salkiya swkango ang bini politics line sai tongmani khudu. Saimaya bono actually ang politician hinwi chongya. Politician ni samung bo mohaini khoba. Tei bisa bisini swkango uanama singjak khe o TSP o thangwi hapmani bono nukha. Tamo hwnkhe aro thangwi bo nukha je bo aroni GS da tamni wngwi kha TSP o ta chini kaka Dinesh Yong Sidam songni party o. Aro bini jephuru chongjak aphuru simi nukha boni yagulo bini activities nukliya. Tamo khe bo recently samung khai tongmani hwnkha khe as a media person wngwi bono ang samung khai tongmani bini personal channel bo tongo tei buini Khumulwng Press Club twi rok yang tabuk Agartala Press Club twi rok bono kwbangma jagao chwng program khaima jaga rogo camera balwi microphone romwi thangma rok nukha. Hwnkhe tini hotatte bo agi o Tipra Motha khai tongmani, aro ang habwi naikha aro Tipra Motha rok 5 bosor mungsa rwlangliya, hamkraini samung mungsa khlailiya hwnwi bo sao. Puila ang sanai mankhe bo Tipra Motha o bo waisa phano phaiyakho, as a politician hisabe, as a leader hisabe bo join bo khlai phaiya, Tipra Motha himani bo kwrwi, abo ang lukurokno clear khe rwna muchungo, number one. Tei kaisa wngkha, borok hisabe Da Gautam khe belai kaham do. Amo hai borok kaham rokno BJP party rok wngkha use khlaio. Tini bono power ni lub phwnangwi hakhe rang puisa ni bisingtwi phano wngkha na Tipra Mothano hamya sarnani, dophano hamya sarnani samung tangjak kha. Da Gautam wngkha belai bwkha kaham hai phano bini kaisa ang sak soimani bini kisa kom wng thana hai ma tongo. Bini hama bara. Doijyo shokti kom hwnta. Kowan je bai khe doijyo shokti. Bo bini talent ang je nukmani khe rwchapmung swinani kwrwng bo. Dophani rwchapmung rok, romantic rwchapmung rok belai swinani kwrwng. Abo khe bini talent, ek number talent. Tei abono karwi ang bini tei mungsa talent nukya. Borok kaham, no doubt. Bini rwchapmung bisingtwi dophani bagwi bo kwbang bini sacrifice tongo, bini dedication tongo. Rwchapmung phuru bo nukha bono bo rwchapmung logi logi guitar bo tamo, guitar bo tamna muchungjago bo, as a guitarist hisabe sinina muchungjago. Guitar paikha, keyboard paikha, sound system paikha, sound system malik bo wngnai muchung abo phalka, buini sei dami, balok kha bo tabuk kok ya, 15-20 bosor swkang kok. Dami keyboard pai tipaikha, tam manjajaya, phalwi khibijakha, mandolin paikha, phalwi khibikha, violin paikha, phalwi khibikha. Ulo studio rok khaina muchungjak, studio bo khlaikha, aro bo wngsuk manliya, aroni yakni bo abo yak ma sukha. Yagulo bui bai yang YouTube twi rang income khai tongma nugo, media khlaima nugo, aro bono ang camera baljak khe microphone twijak khe nukjak kha. Sal kwdwma rok bo abono khlai phaimani. Hinkhe bo khoroksa actually bo politician eba leader wngwi manya. Phiya bo tini bini bukhuktwi sarikha je Tipra Motha ADC o bisi ba phaimani yagulo mungsa khlaijakya hinwi. Mungsa hamkraini lama khlai maya, tei Greater Tipraland phano hindi Tipraland aborokni sanmano kwrwi kha hinwi sao. Ang tabuk Da Gautamno tei Tripura hasteni lukurokno tei BJP ni bishes khlai sana muchungo je, chwng je sabo sakha norokno, chwng je chini je o manthai ba chini je sanmung kotor kwrwi kha hinwi. Chini tabukbo tongo, chini Greater Tipraland sanmung tabukbo chwng sanwi tongo. Tamo sabo rwnai ba? Rwnai to Maharaja rwnai ya, ba Tipra Motha rwnai ya. Rwnai wngkha Government of India se rwnai. Abo bo Tipra hasteni bisingtwi thangwi nai Assembly Bill pass wng thangma yagulo, India government rwnai, parliament o rwnai. Phiya ba India government eba Bharat ni parliament naikhe rwi mano. Nini state government ni gosimung nahai phano. Abo chwng nukha thangnai jephuru chwng ADC manphuru Indira Gandhi chwngno rwi kalang kha bwle. Hinkhe Da Gautam to belai educated borok, bo khoroksa 10323 ni master kokok. Ang haino bo master kokok. Bo to nichoi sai mano, ADC o bwswk budget phai, bwswk tam khlai, kaham no sio bo. Siphano siya mango chini bororok. Oro no chaya. Chini bororok siphano saiman phano siya khe tongo, siya khe siya wngwi tongo. Tamni khe kisisa Pot manani lub bai, goti manani lub bai, ticket manani lub bai chwng siphano siya wngo. Tini kwbangma leader BJP ni chiri khogwi kami kami thangwi nai, ADC dokhol khlainai, ADC o BJP habang phainai, hai phainai hinwi nai, chwng phaikhe khe omo hai rinai, omo hai rinai hino. Je mohai kok sanai, borok jibono rwya. Nwng ang thansa wngkha hwnkhe se a manwino mannai. Norok hai borok rok tini mohai khe thangwi nai, norok hai sinai nungnai borok se mohai khe kok silchai sai tongo hwnkhe. Tipra hasteni, Tiprasarokni bobisot thinang tamo wngnai belai uanama singcha. Uanajaknai kok, chwng uansuknani jora phai sokpaikha, chwng thansa wngnani jora phai sokpaikha. Bubagra salbrumno obono mokol mukti khiklai bwkhani, bwkha sachini sai bo Tiprasarokno bujok sini bujok kulmaliya. Tini da Gautam song hai borok buchi kiti buchi wngma bai chwng tini chini manthai soktani yakni chwng uslujak. Tini borok hai borok se mohai khe thangwi kok sai tongkha. Hamkwraini bagwi chwng aro nai naikha, hwnkhe ba BJP sorkar thangmani chao, BJP hapao thangmani chao. Kaham kok thani Tiprasani bagwi samung khlaina khe thangdi. Phiyaba nwng laibuma cherwi naidi, BJP ni je kok rwmani bo thaisa phano narwkya. Amo bwskango nono ano lollipop khaina bagwi simi se amo lama kaisa nongno phunukmung. Nwng sao one last fight, one solution, permanent solution. Ao, chwng nango abo, chwng tabo sa se san bwle, rwnai sabo ba. Kwrwi khe hinwi sao one last fight, one last fight bubagra aphuru tang ma saka ba. Bubagra uansukha teiso chwng nwng ang Tiprasa thansa wngkha hwnkhe le, chini obono chwng paithak choba, chwng tai choba khlaina nangya chini manthai mansinai hinmani. Nwng Tiprasa thansa wngya bwle, norok hai borok thansa wngya bwle. Norok hai borok siya bwle, kha siya. Dophani bagwi nwng sacha mokol mukti khiklajai kabwi phainai, rwchabwi phainai, sara Tripura gwnangwi, haktor gwnangwi, nwng hai borok tini mohai buji twtwi, si twtwi siya tongkhe chwng bai khe manai. Nakhangkhe 26 o la one last fight wngphinai, 28 o one last fight wngphinai. Chwng sani sanmung se manya kung ba chwng one last fight ma sanai ni bwle. Permanent solution abo ang da rwnai, bubagra da rwnai, Tipra Motha da rwnai. Tini da Gautam simiya o Montri Bikash, Bipin Songhai, nini ex MP Reboti Songhai borok sai tongo. Biyang thangkha Greater Tipraland, biyang thangkha one last fight, biyang thangkha permanent solution. Solution chwng da rwnai ba, bubagra da rwnai ba, bubagra hopung sapung fight khai tong le. Kaisa VC election se 10 bosor romwi khlaijak ya. Aswk norok Tiprasani hamkrai nai hwnkhe abo tang saimaliya. Roman script bai chwng swikha hwnkhe chini dophani bagwi kaham, Tiprasani bagwi Kokborok bai kaham. Abo norok aro tongwi tang saimaya, tang chirigwi maya norok. Abo chwng da rwnai ba, biyang thangkha Roman script phu, hai phu, ha. Buphano jephuru bwsla bike sanwi jephuru bo hono, "Baba, ano bike paima nai, hai khe ani last fight khe ang nogo tongliya." Bupha rwya hwnkhe a bwsla one last fight khlai bo kabui kubui thwina phano tong bo mayang nai. Hwnkhe chwngno rwnai to bubagra chwng sankhe manya bwle. Norok se kebengwi tongo hwnkhe, norok se kasu tongo hwnkhe, abo yang kami kami phainai chirikhogwi sapaio. Biko biyang khe kothai gelo one last fight, kothai gelo permanent solution, kothai gelo Greater Tipraland, Tipraland. Kunu jaga bo thangya, Greater Tipraland wala tabuk bo tongo, thinango tongnai, manya sak tongnai. Takhuk Bipin sao, BJP ni bagwi se jan pran thwi rwnai phu. Ar dophani bagwi, Roman script ni bagwi, Kokborok ni kok ni bagwi thwi rwnai hena ba, naidi nini no Kokborok khoroksa phaino. Thansa phaino waisa, bubagrani satin tola waisa phainai ne ba. Kaham khe thupru wansugwi nainai ba. Kokon tongo, chaphru wansuk ya khe khiphru phano wansuk di hinwi nai. Wansuk nainai ba. Bobo kaham, bobo hamya saiman bwle. Aswk tabuk well educated borok rok chwngma hai hwnwi wansuk ha. Wansuk di, bubagra sabon hai tong wansuk di. Thinangni bagwi. Chwng tini chini bagwi fight khai tongya. Next generation bagwi se fight khai tongo. Chini ba, nini ba, phaima balok kha thangna samba bai kha chwng jotono. Phiyaba nini bwsa, nini busuk, nini bwtwi tamo wngnai? Borokni thinang tamo wngnai? Tini kisisa MDC wngna bagwi, MLA wngna bagwi, minister wngna bagwi, EM wngna bagwi dophano phalwi tonglaio. Soi soi dophano phalwi norokno bwlai. Norok hai borok ta. Da Gautam song aswk ang ganani borok buchinai sinai nungna agi salsa chwngno phwrwngnai. Apon dophani bagwi samung ma khainai, Tiprasani bagwi, chini bagwi kebo National Party chini bagwi wngwi maya thwipano, CPM bo ya, Congress bo ya, BJP ya, XYZ bo ya, hwnwi tini borok nwng hai borok tini thangwi tongkha BJP. Tam khaima si to nwng thangwi thangkha to thik ase. Nono MLA ticket rinai do rwkha, tam khlai manai. Samung khaikhe bebak se badano bada kaitor ni rwno. Borokni borok CM nano montri koto koto kam kam post tawo no. Bini file twi, bini table twi file le khe nwng bill pass khai se mangla. Haini bagwi no joto Tiprasa chwng kaisa sati tola phaina nangnai. Joto Tiprasa leader. Tiprasa thansa tongo. Tolani level ni borok. Phiyaba norok hai o khoroknwi khoroktham dophano phalnairokni bagwino Tiprasa thansa wngmaya. Tiprasa thansa kwrwi hinwi sajago. Biyang thang nini o chwngno rwdi chini manthai. Tini khe bwng thang lasa ano rwdi ani manthai. Ano rwdi pod. Ano rwdi MLA ni post, ano rwdi MDC post thangsi bwlai. Da Gautam, wansuk naidi nwng kaham khe tesa nogo thangwi. Agini rwchapmung khwnai di. Ani kokno wansukya phano, bubagrani kokno wansukya phano, agi nwng rwchapmarok, kok samarok, nini koktang, kok lobrokno nwng kisa khwnai naidi. Nini a swngmungono nini kok phil huijak tongmano. Huijak mano ang poito khlai. Nono aswk kok guri sa nangla, nwng kha khoroksa sinai nungnai Tiprasa ni intellectual hinwi bo hwnjakma khoroksa nini rwchapmung kokthai bai hajar hajar sai sai lakh lakh borok Tiprasa kapjak salsa tiring hai bisi kwtal program rogo nini rwchapmung rwchap chwng khakla phului kwchangma jora se kamchwlwi kwchangya kamchwlwi chiri ne chwng rwchap phailaikha kwbangma program o. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai rangchak ha. Abo tini ulta khe thani bole, ano rwdi MDC pu, ang bo muchungo gari kai berainani, sing si bole. O kubun neta rok, kubun leader rok sapon mokol aswk bwkhao nang phaiya. Tini nini tongmungni bagwi ma nang phaiya. Hwnwi mano, tamo apon ba Tipra Motha ba Gautam BJP thangmani kirijak, kirijakmani ya, uanamani se. Norok hai sinai nungnai borok nono follow khainai khoroksa tongo. Nono blindly hamjaknai, nono nini fan, nono follow khainai. Soi soi Tiprasa bwkha kaham. Hingke nini nwng se yang twi de, o lama twi de himnai, o lama twi de himnai. Nwng se 5 bosor decision nai maya, koita party o thangkha nwng? TSP thangkha, IPFT thangkha, ang BJP thangkha. Nini se bwkha udur mudur hwnkhe nono follow khainai rok bo bwkha udur mudur wngnai. Lama koro wano hwnwi nai. Nwng bai lama ta koro thung hinwi ang tabuk o Facebook live phai ma sapai. Dukho nango. Tini kwbangma borok chwngno hamya sao, ao sathwng. Dophani bagwi tini hamya sajak nangkha, hamya sajak phano to dopha ni yok samung manthwng. A kok se ang sana muchungo. Bui hwno, a ponchong agi guitar tamai sela borok tamo dophano phiyoknani, hainani. Nwngbo saiman dara, chwng agi guitar tam phano, abo kaisa revolution tubukha chwng. Program ni bisingtwi, norokni rwchapmung bisingtwi, norokni loge loge guitar tamrwi, ulta guitar rok balwi nai, haikhe to tamwi nai, dophano tongthorwi nai, chwng dophani bagwi fight khlai tubukha. Bahai khe dophani bagwi fight khlai chwng abwi tini no thangwi chwng magnang program rwchabwi awareness tubu Tipra bisi kwtal tini ma palainai chwng hai mangnai dophano ma hamjaknai. Rwchapmungni bisingtwi chwng revolution tubukha. Rwchapmungni bisingtwi chwng borokno bwkha, je borok netani kok khnani bwkha habya bo rwchapmungni bisingtwi bwkha o habu. Dophano hamjakna rwngo. Hai bagwi chwng aphuru simi chwng dophani bagwi samung tang phaio. Program o thangwi, misio thangwi, microphone romwi geo geo wngkha simi dophano hamjago ya. Nwngbo saimano, nwngbo rwchapmungni bisingtwi, ang music ni bisingtwi, chwng agi bo dophani bagwi samung khaikha. Tei tabuk ang directly political phainai Tipra Mothani bisingtwi, Bubagrani bisingtwi ang dophani bagwi samung khai tongo. Bui jeswk hwntwng, o guitar tanai bo tamo dophani bagwi samung khaimai, khlai mano. Khoroksa kobi khai tongmasa nini West Bengal o chwrai chwrai kwbangma actor, actress borok bo khai tongmasa MP, MLA, Borok bo to bong jatini bagwi hamjakgwi borok khaio. Bongni wansa somajni bagwi, wansa dophani bagwi. Chwng tang khaimai tongnai ba. Ang le jephuru bubagrano logi rwo, bubagrano ang okong sao. Bubagrano 21 hwno. Apon jotono phainai ticket rok baksa san paio, hai khainai nwng tang ticket sanya. 23 bo ang saka. Bubagra, ang MDC, MLA wngna bagwi ani naharmung ya. Ang nono logi rw phaimani nini ideology no hamjagwi, nini Tiprasani bagwi je khaina phaimani je bwkhao nwng, nini o samung nugwi se ang nono nwng bai logi rw phaio, nwng bai ang. Bui hano hwno. O apon ba agi bubagrani security sibili i, ang bubagrani warriors, security mantang warrior, ang bubagrani safeguard, bubagrano salsa chwng safeguard ri phaikha. Gari o thangwi bo bai logo logi khachigwi thangwi nai bono bini kwbangma thangwi emon jaga tongo, bubagrani risk tongo, wanjwi jaga telai thangwi aro o chwng thangwi khai phaikha, bubagrano logi ri phaikha. Tai tabuk bo logi tongo, thinango bo logi thanai. Bubagra tongsa, chini yoksang mayasa ang logi rinai. Tiprasani bagwi, dophani bagwi, bubagrani bagwi. Han bagwi, je tabuk sai tongnai rok kami kami thangwi berai sai tongnai rok dokhol khlainai hai khlainai. Ari, ADC tamo abono kaham khe bokhorok hai beku. ADC no tangwi khajak kha. Aro sudu hamkraini bagwi simi ya. Aro lama swnamwi nai contractor kisa chawano, officer kisa rang chawano, twi kaileno, building swnam aboni bagwi bwle ADC ni naharmung tamo ba, ADC Sixth Schedule khajak tamni bagwi ba. Main kundri khajakmani, ker phuru nukha na ker no kundri khamani. Chwngbo chini hano narakna bagwi nai kundri khama selai Sixth Schedule ba. Hamkrai khlainai no khlaidi. Chwng main chini nangma tamo hani made chwng nango. Chwng o hani bagwi se chini land rights nango. Chini jeta Tripartite Accord wngmano aro main number one chini land rights. Hani manthai. Tini sai tongkha, "আমরা সরকার ক্ষমতায় আসলে আমরা 125th amendment দেব, হেই দেব, এই দেব।" Nwng norok rwnani bagwi chubana bagwi khe norok sorkar phaina nangba? Khlaiman bwle, tabuk bo, tang khlaimaya ba? Abo khlainani sorkar phaina nango haida. Norokni ba kendro, norokni sorkar, state o norokni sorkar. Tini chini ADC ni sebor ta phano borokni salary manya. Tangwi bwskang election, phaini masa election, kasui toni rwo. Mane, ei, ano vote di, ano vote diya khe nangno beton diya, no ta buji di, chwng si beton rohoro hwnwi ramai ta. Abo kaisa rule si, karon direct fund kwrwini bagwi kendroni rang baya state government wng phaio. Chwngno thwng tokjago, thwngwi tongo. North East o 10 ta Sixth Schedule tongo. Omo swk ang kwbangma jaga thangkha motamuti. Karbi Anglong thangkha, Bodoland thangkha, omo hai kwrwi. Chwngno thwng tokjakma swk, chwngno Tiprasano kwlai hwnwi chwngno, "আরে তোমরা তিপ্রাসা তো খুব ভালো রে," hwnwi. Mungsa saliya. "আরে বিকাশ বাবু, ঠিক কইছো এদিন। বাহ, Tipra Mothare murgir moton. Murgi jemne sulai, emne sulai rebo hwnma hai." O ADC area o poultry tokno khugya muitu narak di. ADC area o tok bikhumu se phuyu. Nwng obo ayang phwrwngjakma ba Lake Chomini Gol Bazar, advisor Chomini, Colonel Chomini to phun phuyu hwnkhe ba tok khun khugu hwnkhe ba phwrwngjakma, ei tok khung twi khugani kama ta. Chini Takarjala Gabodi Jampuijala khumung phainai phaidi. Twi tongmo rwi se pur pur phuinai tok bo bukur se thok le. Nai nai phaita nwng. Hwnkhe phwrwngjakma bagwi. Hwnkhe se bini wngkha tongnani ble. Bini montri por kwmai thanai ble. Bo hai khe saya khe. ED phrang rwjaknai. U borok rok o jaga paimani. Ayang o bini kami o central jail ni seven se building kuchu ang wai thangni wana kha ble ang swngkha aphuru. Om tamo oro jail rok wngna nai hei kobor da jail ya. Montri Bikash nok se kabini. Mwsa mayung kiru. Hamya khe tango waisa. Yang lembu sorok nok korom takjak. Yang khe sirikhok sao. Waisa phuru montri kokno kirijak ED phrangno kiri kamani Tiprasa rok ano chuba bai di hai rwdi. Nwng bo saimano nwng tangwi moting tong. Geo, geo, geo hwnwi. Bhadra maso swi rok walai ma hinwi tongo. Tini abo haino da Gautam bo Brainwash khlaijak kha, siphano siyang thangkha. Chup. Ei Gotom. Jiraina kholate tomare dimu MDC pok. Okhon ja jemni paro, Tiprasa gali galas kolo, bubagrane boko, sajak kha ba. Wow, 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 kota. Bujikha? Aswk do siya, chini borok rok. Mohai to wngya, agi bubagrani molo, raja tongphuru to mohai khe wngya chini borok. Chini borok to belai sio. So ang sana muchungo khajang takhuk tei bukhuk songno, Tripura ni borok rokno, Tiprasa rokno. Mohai khe kwbangma borok phainai tini Gotom thangkha, khwna tei khoroksa thangnai, borok bisingtwi saroknai. Election paikha hwnkhe kwmai thangbainai. Kwbangma thangkha bwle. Chini Motha o tongnai rok baksa tongphuru je chasini chai bono chalang khna ta, hai bo sao baksa rang chaphu, irai chaphu, bono chalang khna ta, hai bai kharo, hai o ADC o aswk masa hwnkhe Rajya Sabha thang tei masa bwle thang na ta. Naiphai ta, tamo Manik Saha no jephuru chini MLA song ADC o nwng aswk budget rohoro hwnwi swngna bagwi question paper joma rwma ba disallow khlaijak sa. Sahos tongo tamo nwng audit khai pherya sa. Khlai phaidi. Tang audit khlai phaikha. Salary si re hini bangre nwng a boroni aroni development ni rang fund rohor sai tong. Lasiya de kisa phano no. Lasiya da? Sanani khuk kore da, o swkang to khoroksa. Omo Roman script ya, omo English script si. Abo bo romantic si pu. Roman script tamo? Abo se saimang raya. Borok hai borok dophano lama phunuknai hai da. Wana kha re, wana kha. Chinta nang kha. Kaisa film direction to, ata maji satakli, hai se. Wngmano. Kok kwrwi, kok kwbang sai khibi gana, chaya tong kha nakardi, dophani bagwi ba jora jora ma sirigo. Nogo mairum kwrwi phano, mwkhwtwng kwrwi phano aswk ma sirigo, dophani bagwi kha nango, tension nango. Horo muktwi thwimaya wngo. Ang mani sai bubagra 100 gun kwbang wngo. So nakardi, chaya tongkha, jotono hambai. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, hambai.